morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is September 19. Ani kita yan na din ya, Barangay Santa Elena. Amo yung tinatawag ada flood control. Amo din yung laos-laos nga to Barangay Balod, Kamiri, an maugwad ada yun nga to na may San Joaquin. Baga napahirayo luwat kita. Paman, ma-disclaimer ani kita waray tahinin baga iba nga intensyon, nga baga makakadaot hinuman, kundi it aton lahinin yung papakita ta. Didihatan awan, may dasugad hinin, hugi inaya diraw. Tuman, liwat. Oh, hirayon aton ginlatusan budoy. Hindi hiwaray pa. Pero mga bago nga siniminto, entonces, nagpipinadayon, itira trabaho din. Tutubla kita rin budoy. May kita matudol. Pagtortalab, bay ka maligis. Simba ko. So makikita taman ini kay mapatukal kita ha. Apay nga ga? Ano to dida? A friend to all when someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun cakes on you light the way with stories of love every day. Here in our Panalitdaan ng line ha. Oh, ano rin nga sa aton naton line. Oh, time check budoy. Alas 8:18 oras yan atak na kunain kita. Adi kita yun nandidapit hamay Barangay Santa Elena. Oo, ira boundary. Oh, mamay kala ito no adi oy. Tao Gama Pi. Oo, shout out. Tanawan Council. Oo, midanira didi kuan pasugad dito ng tao gini. Baga welcome aboard. Welcome aboard. Oo, kunain kita yan ano. Inin magrurumbo kita nga dito. Ani kita yan na din ya, Barangay Santa Elena. Amo yung tinatawag ada nga flood control di rin ang embankment ano. Flood control. Oo, makikita niyo man oh. Haluag. Siguro inin hiya diretso inin. Oo, ngadto dapit hamay amo din yung laos-laos nga to Barangay Balod. Di ba? Amo din tapos Balod, Kamiri, an maugwad din ngadto na may San Joaquin. Oo. May din igdanan. Pwede ba kita mag Oo. Dito nga ilarom hiton tulay pwede baga kumupo. May dakadarang uyab sa. Oo. So yan na ngayon ano, baga na antay ni nga aton baga himang rawon, baga napahirayo luwat kita. Amulot init aton baga ipapakita ha iyo kabayan hinin nga flood control. I stand corrected ano, kumbaga amot tawag ini. Basta mga sugad hini nga mga ano proyekto. Saring ko pa man ma-disclaimer ani kita waray tahinin baga iba nga intensyon nga baga makakadaot hinuman, kundi it aton lahinin yung papakita ta nga didihatan awan may dasugad hinin. Oo, lagod kayo durin hindi lang harumamay. Pamati ko mga 2 story dengan 3 story kahit taas may ada. Oo man itaas nga dito. Oo, di lang harumamay. Oo, tapos may daw mga manititon man mga nakikita niyo nga busag. Oo, mga PVC pipe. Oo, handle ito ni tubtuban. Pamaadi kita lota din baga pwede ada makag rumbugod nga dito hiton tubtub hini kaya naton motor gimbilin ta. Oo, yan kagabi o kakulop kumbaga naka ano pa ini kumbaga naka kita ka mo aton ginproibahan ang drone. So darata ang drone. Oo, adi man darata ini na standby ani ini kay ano ginkukul ba ako pag ginamit-gamit kay
di pa nga nakatukal na aircraft disconnect na hiya. So pag di-disconnect niya, ang problema na bangin di rin mahibaro pag uli. So pagbabalik ang signal, so nagkakautod-utod ang video, oray na klaro. Oo. So naton hadto. Ginstambay ko anay, tapos nagkinuha na kuha na hirayon ng tilatusan. Nagkinuha na kuha YouTube kung patiunan ho. So answering bahin ko na may problema kuan ano pa inin? Bahin may da problema ano pa yun, wire, USB wire ngan an iya frequency. So nagliwang kita hin wire, an USB wire ngan gin kadata kay nakaset ya dual an 2 ngan hin 5 hertz ang frequency niya. Iging kada kuhang kuan, iging kada kuha 2. So baga nawawara pero balik dayon. Iadhira. Sige lo titun ira. Reset out sa iyo. Logo din magsisiminto gya pa daw niya, no? Ano yan, hadil lang yan. Kapay nga ga. Sisiminto. Awin ko kanla. Nabuburo balabag lang kita. Oo. Nagbibinor balabag lang kita. Yung paparayo natin dito tanawon may dasuga din ano. Oo, di laro may tanawan, may da mga sugad hini. Diri tarayukan. Ano? Hirayo penged to. Tob-tob. May dadid ta. Nagbuburo balabag lang kita. May kala ano. So padayon itong pagtrinabaho, kabahin nining mga embankment di ditan awan. Salit sadang tagod ni parayaw. Embankment. Dire labot lat embankment. May adaliwat. May mga flood control. Ngan may danatong kanina ginagian mamay kala ha. Dito dapit kuan. May Maribi. Pikada na ba dapit may elementary school. Wala gado kay pipinan ukab ang mga tigib nga ang mga gibang mga kuhan ang ginsusugad nasi giban hadi nga may da nagsiminto di la rumamay. Hadi adto nga tuig Nobyembre aton adto baga nahakuan tapos an hadiliwat laha imang rawan baga masiminto hiring pa maayad ang dalan pangaga. Oo. May daw di mga heavy equipment diri kanang kwanti niya da. Harayo ay natadgin latusan budoy. Mati ko. Diri ada kita yung baga makuan. Kanang kuan ito paggarab. Harayo ay na. Pero na kami ito budoy, utso na utso. Baga di rin nakuan. Tama palupad pa kita. Pada kayo yung giniinayad at dito
kukong gihap. Ano, nakita ka mo taad to. Nadiri kay rayo nga duro. Daan naka wide lens ka pa. Daan naka wide ka. Oh. Aw iragin na. Tiinin hori taas. Oo. Ito ba no? Hala daw. Matubtub kita nga ito budoy. O tubtub lang kita dito. Oo pati gyap dito at bang. Sige may dagyap dito truck. So inutur ko ha. Mga disclaimer lang kita at aton hini or ten ibang mga intention kundi an aton la pagpakita may dahini didiha aton dapit sa tanawan ini inadi kita dapit sa Santa Elena. Ito aton yung naging papakita iyo amin yung mga kanan flood control. Okay baga may dumang kung baga iba-iba nga ngaran nga proyekto. Itong slope siguro kanan ko na itong pan landslide. Itong flood control ama da inihiya. Oo. Tapos itong kuan itong sinisiring liwat nga embankment or seawall. Oo kanan na para itunhan na kanan storm surge liwat andito ito na dagat. Oo. So sige oo para labag gihapon maano naton maipakita kung ano taad to dito kung baga nagiinayad ada. Oo init laos iningad to hinin San Joaquin kumbaga magkaturtugkop na ini ngang kumbaga tiinin sisiminton gihapad ito kiri laro mamay oho makuan itaas pero warin ito nirakat katiada warin nirakat kati nga umaluag sugad na kuda da ini lagi inayad hira ano to tira ginayad ay ang kasumpay lota dahin sulibang ko ngayon may danat ginagian dito nga billboard last year aw kani kagabi ngayon may do ko ngayon baga blagad to nga hadto nga storm surge sa dadto nga ang title nga may do ko ginpakita nga billboard. Oo pero siring ko had to pad 2 years ago pero yan di na kiton mangingin labot makuri na bahala na iton anyway 2 years ago pa man to it yan to para naton baga malikyan iton ano man yung mga issue kay bisan nga nit baga aton mga nahipopost may da nagko-comment kabayan iton mga sitwasyon kabutang waray tayo ton diri kita itong baga magkukuan lalabot na kitong pinakita. Oo mag-iinaya dira tuna liwat ini tuna gaya dira din hin tuna gaya diran tuna ito man liwat aragi ang gihapon. Mamay kala so sana baga diri kita baga portahin ko siyempre nakikita taman lain ba magkumbaga may da magsaway haton magsaring ayo hiton parong ngandamot lang yung aging ang mga sarakyan hindi kita ligid at least baga
Oh, hirayon aton ginlatusan budoy. Oh, pira ka minutos, nagsobra na kita usa ka kilometro naton gimbaktasan. Oh. Hindi hiwaray pa, pero mga bago nga siniminto entonces nagpipinadayon itira trabaho din hi. Kaya ada good man pa, makuri man din magbutang na hiton. Kaya ada nagtitinabaw hira. Hitit nga di kita maaram ano, lumakat man lot himano. Napakyanon ta kita dito. No, side ka ayad oh. Oo. Kaya ka. Oo. Tubtub lagi tayo ni Budoy. May kita matudol. Pagtortalab, baik ka maligis. Simba ko. Oo. So makikita taman ini kay mapatukal kita ha. O din hinala kita pagpatukal. Oo. O anay. Mabiling kita aton na pagsisitapan hining drone. Oo. Eh. Okay na lang nakilala ta adto aton. Bagaging kukulba man nakinin. Diba? Bayin kita. Basta mo na itong disclaimer la. Wala tayong kuan. Pero siguro sugadin niya nga may da proyekto dida na ongoing itong trabaho. Malilipay kada da itong hiranga. Inin ito niyo nagbinurbalabag. Naipakita ang mga proyekto di tanawan nga di rin nga turog. So masitap kita kay titon nga itatong gagamiton nga SD card. Itini nga atong ginagamit nga drone kanang para drone. Itini nga GoPro 13. Lago din luwas pa siyempre paparayo ta kay hatag lain ni. Apay nga ga. Ano to dida? Pero para man ito niya ngayon. Tubtub to dida. Pero diri to niya kuan, diri to niya ano pa oy naka-record ka okay la. Or diri man ni kuan. Ano pa inin? Kuan la to niya. Ano pa ton? Diri dalan. Oh, diri. Protection para makatulog. Tubtub la dida. Pero at least anong nakikita nga di sigit sa gunson titirabaw. Baik ka makuan itakon ano sorry ko darang sticker ada Facebook itakon mga kuan nagbuburbalabag la itakon mga kin kukan niya na kay 2 years ago pa kiton nagkinungkuhan ng mga sugadini ba mga riprap mga embankment. Oo yan aluwat flood control. Tika nga dito balod. Oo, nagkuhan nagpakabalod. As mga kalsada, itakon mga ro update. Ako first time ko papakakanhi pala. Ano ting narmano? Roger. Man Roger, thank you. Sige. Basta mo lang itakon. Pare. Problema tak mga tao. Ikaw baga timekeeper o sige Mano Roger, thank you. May data na sangkay din Mano Roger. Sangkay Tonyo ngayon, Sangkay Tonyo. Anakon Facebook, Sangkay Tonyo. Sige. So tutanggalon tayo nitong SD card. Okay. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Suncake's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Suncake's audio, you light the way with stories of love every day.
us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankey stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankey Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonyo, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he loves, stands tall. Thank you so much, Sankey Tonyo. Sankey Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonyo, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Pero bala, ay, oo. So agoy, totoo ang adrenaline niya na. Kumbaga hadugo, budoy ka. Bagat lumigan ka ng 120,500. Okay, nagkuhan niya, nag-disconnect. Tapos rin niya dadarahan RTH. Okay ka lang, Uncle Anton. Kalawad ka naglilino. Di naman nagtagta. Nakalawad ka naglilino. Sabi ko, gido. Ayaw. Durang nagsiring. Ayaw. Ada kay nabarobodoy, nagpiling-pilingan. Nagpiling-pilingan ko an drone. Hasta na umugwad ang siring RTH cancel. So kinuan na iya. Ano pa ini? Shout out sa iyo, hoy. Wala ka daw kay mga masisipag, ha? Wala ka giging cancel ko dayon. Baga na ginihini ya paghugdon. Budoy ko lang kay. Okay. Ito nga ning nangungurog itim mga kuan ba BTS. Kaya mo itong basta nga ni kuan, basta nga ni baga wari ko itong hadlok. Dati ko nga drone ang Phantom 3 Pro. Lakad kayo wari ko itong kuan, tag-usa ka kilometro itong naging papalatos. Ito na kuan, budoy ka didanahan pag crash landing nga sumagod didahan puno. Lakad kayo nagpulag sa nga dahan tubig. Maupay na lang niya kapulagsay, sumangot niya didahan kuan sanga baga nahulos gadiya, pero diri bugos nga kuan, diri bugos nga body ang diladapitan may kuan ang battery. Totoo dolor yan muluwat. But anyway, dali to nyo, dali. Bayan ka pa sangilan. Ay, okay. Ayos. Wala pa sangilan. Nakilala man niya kung saan kayo da kami hadtog hap. Oo. So ada kay sobra na ning 20 plasan kuan. Ada kay sugaron ta nalaan iglilimit ta lang mga 23, 24. Sugaron ta lang ha. Again, tigang didapit sa may flood control area. Kung amo man ba init tawag ini, didapit sa may Barangay Santa Elena. Siyempre, this has been your friend from another stars.
Ako in magpabagay pinagkuang ka man inuk nangalimot. Ako in magpapabiling laghihap nga iyo ubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Oh, ada ha. Inutro ko wari nato ni Bay nga panuyo ha. Kumbaga ano man open ako. Ito niyo suwestyon. Basta maupayla. Pero kung kakadao, tintaw, ayaw. Oo, labi na kumbaga masin na Gcash, padaw. Oo. Di nga adto nga usa ka truck mapakadto ba ka plaza. Mahatakin panpiling materials ito na. Kwarto. Kakarawat kita budoy. Hindi makita hipokrito. Anyway. Ay, Tonyo. Pilin sangkay. Ay, kita po pinamilin sangkay. Okay.